baba o, na ko gha ukhue baba o. Igiogba, ọghe ọmọdiọn nọ o, Igiogba o, ye. Ọghe ọmọdiọn nọ, ọna ima na mu ne ovbi okhuo, na ghẹ mu akpe gbe ọmwa fua o. Igiogba, ọghe ọmọdiọn nọ o, Igiogba o, ye. Ọghe ọmọdiọn nọ, ọna ima na mu ne ovbi okhuo, na ghẹ mu akpe gbe ọmwa fua o. A gha re, a gha re oye, a gha wa ghe ta wa o. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Vbene ima ha ya tota mwa, wa rẹn wẹ imẹ ọdiọn. Vbene evba sẹ evba, I wa stand by my words. Anything I rhirhi a ta is final. Ma i mu ẹn nian. U ma i mu ẹn. Sister, not in this issue. Ẹ vbe gbe issue vbe na. Wẹ okhuo, wẹ okhuo, mẹ okhuo, ikhuo ikhuo ma ya khin. Ma ya mwẹ equal right ne ima ya guan ye ẹmwẹ na. For what? Ebiuwa. Ebiuwa. Ao, lare. Ma mu uwẹ wa. Ebiuwa lọ rhie mwẹ. Lọ rhie mwẹ Ebiuwa. Wẹ ye tuẹn vbe kere uye, uye ba u. Uwu yere, obọ mwẹ vbe eva na, ẹ ya khuọ wẹ. Iyeke mwẹ na, ẹ ya mu wẹ vbovbo. A gbe obọ ne ọ kpẹrẹ ọmwa Ebiuwa, ne ọ gbe obọ ne ọ kpẹrẹ. Agbamudin, a na bọ wọn kẹ vbe agbọn. Sister! Ah, ah! Vbene uwẹ wa ya guan ye na miẹn wẹ te uwẹ wa mianmian ghe ọtẹn ima ne kherhe na khin. Eh? Ọtuẹn ne kherhe, ne ọ sẹ ẹgbẹe na. Iye mwẹ. Sister, see I. Mudia nẹ, ẹ o, wa eva na, mẹ ma understand. Na wẹ irẹn fi ero na. Mẹ ma understand, ọna ma dodo vbe emwa na. Eh? Honestly, I no go for all this. Sister, wait. You want me to do it? You want to agbe? I want to. I want to agbe. Sister, let me tell you one thing. And ya je wẹrẹ. U jere gbe, ẹ u wọ ọkpa ka suẹn. No, u wẹ gbe vberriọ na bọ, ọkpọ ya ne kẹrẹ ọgbọ na, ọmọ ẹ o. A ka miẹn gbe yu, ẹgbọ khuọ mọ. Let me tell you. Ọna rre do tama mwẹ vbe na. Mẹ mobọ, mẹ da ne ghẹ ne uwa vbe na. Rhunmwuda, mẹ ne a te mu egbe ban, ọ vbe kere rrie. I ghe uwa rre, ẹi na wẹ ne I vbe tota na vbe wẹ i, iye Sara ma vbe tota, ẹi na tota, ẹi na wẹ ne I danmwẹ uwa. Sokpan ọkpa nọ eva nọ, Ebiuwa, oke ma vbe wẹ na vbe gbe ugboghodo. Ọ khian khian. Arriọghọ vbe iye ne ọ rrọọ rinmwẹ. Iye. Arriọghọ vbe erha vbe iye ne ọ rrọọ rinmwẹ. Iye mwẹ. I a lọghọ. Forget about that. I a lọghọ. Ugba wọ tuẹn. Wẹ. Ọmọ ọmọ ọmọ. Ọwọ ma mu mẹ. Ọwọ mu mẹ. Biuwa. U ma na ya tell me. Ẹ lẹ mi sẹ na Biuwa. Ma, iye, let me tell you. Biuwa. U are, Iye. U are your honor, your honor. If you deserve respect, I give it to you. Ọni mẹ. But you don't deserve it. U wa miẹn Ebiuwa, you will see the other side. Ọni mẹ nọ. You will deserve it. Ah, mi ò tell me now. Osanobua. Ọma. Osanobua. U rhie Ebiuwa do rhovbiẹ mwẹ. Ii, sister, I ma rhie ẹre do rhovbiẹ wẹ. Iye mwẹ, Osanobua. What is going on here? Sister, uwẹ wa mu mwẹ. Ya o. Uwẹ wa mu mwẹ. Ne I gua rhovbiẹ ọtẹn ima nọ diọn. Okay, mẹ rhie owa. Emwi ne ọ rhirhi a ta, I mu egbe họ ẹre. Ebiuwa. Ebiuwa, jere ghe ọtẹn ima nọ diọn nọ. Ebiuwa, egbe ne ọ muẹn na. Hey o. Iye, vbe a khian ke suẹn? Vbe a rhie na ọdiọn ma diọn, ọvbokhan ma ọvbokhan. Esa mwẹ wa ru gbagbagbagba bi nẹ na gha hu erha mwẹ rẹn kue ye na. Ma rẹn. Why can't I do anything? A ye do meeting. A ma do meeting ye mwẹ. Vbọsiẹ? Ebi uwa vbe sister mwẹ, iran gia do meeting a. Gbe ovba, gbe ovbi iwe, ẹzọ, igbinna. Iya, ẹ ne kherhe, odaro ku ekede na. Vbọ sunu ne iran na gbinna ẹre? Sister mwẹ mu egbe ne ọ ya gha wu erha mwẹ ra? A wẹ na wan kẹkan wẹ, ya wẹ ne I wa do ye obọ ye ebi uwa otọ, ebi uwa wa sirra mẹ wa gbe sister mwẹ obi, ọ gele gbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Ẹ i mẹ wa ya yọn ẹmwẹ otọ, yọn ẹmwẹ otọ, yọn ẹmwẹ otọ. Ẹ i wẹ te ebi uwa ma te right. Sister mwẹ mu egbe ne ọ ya gha wa ni, ọ ma mu egbe ye. Big mommy na ọvbean. I ma rẹn o, I ma, mẹ a vbe kha ghe ọ vbe bi evbivbi na. Eh? I ma rẹn o, mẹ ne ọ khian ye 100 by 100 ya ru, with 10 good rooms, siẹn ọkpa wa mu. Ẹ te ẹ ma na yan, ẹ ma possible. Ah, wa tama ọka gbe ne ọ ka bọ guan yọ. Ẹ te wa rre evba ne emwi a rria na. Egbe ne sister mwẹ, mẹ ma ya yi ghi iran mu egbe ne ọ ya danmwehọ ọka egbe ima ni. I ma mu egbe, I ma ya yi ghe ọ mu egbe. Mẹ khian vbe kue ne ọ do ye ọka egbe, ne ọ do ye oya ya rrie ọka egbe, mẹ ọka egbe erha mwẹ ni. Awa, rhunmwuda brother mwẹ, ọ mu egbe ye ukpo ne ọ khẹke. Eh? So we must respect, yes. Inu ọmwa khian ta wẹ ọtẹn ne ọdiọn wu, emọ ne ọ sẹ a ya gbọn, iran dọlọ odaro yi nẹ, iran ru iyeke ye nẹ. Abi ne ọ yi ikpakpe na ya khu agbọn ya ne ọ viọ ne ọ mu owa kpa. Wa wẹ ne ima ka khian nẹ, a wẹ ne ma a do gha re. But my uncle is not like that. Very nice, nice man. Ufu wọn na. Sister mwẹ khian gbe yọ. Big mommy, ọ ma ya vbọ ni o. Okhọn ne ọ sunu, emwi ne ọ sunu, rhunmwuda ebi uwa khian kue nẹ, ọnii mẹ ya ghe vbọ. Ovbi ẹre nian ghe Osa rrọọ, ọnii ma vbe responsible at all. Osanobua khian save ima hia. Isẹ o. Osanobua khian save ima hia ni iyeke ghẹ do rhie ginna erha mwẹ. Ẹmwẹ khian gha na erhuẹn. Ah, awa. Mummy, do rhie evbare mọ. Wa le. I te ba iwinna ne ọ rrọọ. Ebe te ẹdẹ khọnmwẹ, obọ sokpan wa mwẹ gbe mwẹ. Fi ekherhe mẹ ne uwẹ ne u do rrie ẹki ne u ya, catfish wa wa dẹ, wa ya le pepper soup ni, ne I wa yọ ghẹ dẹ ya rriọ. Ebe ba ẹdẹ khọnmwẹ vberriọ ni. Ọmọ, ide. Ka mu mẹ. A peaceful man like my father. Erha mwẹ gualọ emwi ne ọ tọn. Eh? Ha. Ah, ah. Iye wa rre ba, bọ wọ ye? Ne Osa rre bọ khian. Ọ ye. Ọ ye sẹ emwi iwinna vbe a ye. Ọ, Osa wẹ sẹ iwinna gha ye sẹ. Meeting vbe jọ vbe ovbi na, vbe ọ gha ye? Meeting. Meeting rrọọ vbe mwẹ. Ah, meeting rrọọ. Imẹ ke kpa rre iwinna ọghe, ọ ma wu wẹ rre meeting. What is there? Erriọ I te ta nẹ, sokpan ọkpa nọ, e meeting, a ma ghi do e meeting hiehie. Vbọ sunu? Ẹ, ovbi iye mwẹ ne ọ wẹ irẹn miẹn evbiẹ ne ọ ghẹ yi viẹ. Erriọ ghi sẹ nọ. Erriọ ghi sẹ nọ ghi yi viẹ. I yi viẹ o wẹ, wa ghe ne irẹn na ọdiọn ni, ukpẹ ọ sẹtin a lu ẹre yan ma vbene ọ rhirhi miẹn wẹ, ẹmwẹ kẹmwẹ ne ọ rhirhi tama ima ni vbe iye ni kotọ, ma wa zobọ lele. Sokpan ọkpa nọ, I khian sẹtin sunu vberriọ. Ẹ te sunu vberriọ vbe mwẹ. All things are passed away. New era, ẹ i ma ye na, ẹ sẹtin sunu. A wẹ ibiẹka ne ọ ka ya ghi ma ni, mẹ ghi ọvbokhan. Vbene imẹ i vbe ye na, ọrhuẹn ọkpa dede a gbọ yan mẹ deghẹ nọ na ovbi iye mwẹ ne ọ diọn. Ẹ te sunu. Ọ tue nọ de ma kunu wa wẹ meeting. Vbe sister isi wa ye, wa ye, wọ i ta yọ. Ọghọ ni, wa sẹ ọghọ ni ra. Uwẹ wo ovbi iye mwẹ ni ẹguan. Ẹguan. Vbene ọ ghi fu sẹ vbene ọkpa nọ ta. Ulọkọ na ẹwẹ, wẹ ẹwẹ, ọ ta yọ. Why? Cha, ghẹ sister si wa guan, ọ fugbe. Eh? Ọ si ọ da mwẹ vbe. Ọ da mwẹ wẹ, te vbene ọ ta ye wẹ position ghẹ ni mẹ ye. Wẹ ju ẹ na. Wẹ ju ẹ, te position ghẹ ni mẹ ye. Oh, ovbi iye ima ni ọkpa ghẹ mwẹ right ọkpa nọ ya lu ima vbe na miẹn wẹ, ọ nobody, ẹ i ma ghi ma mwẹ se ọkpa vbe ke nọ ye. Je la wo, ọni sẹ, ovbi iye wa ye khin. Ọkhọkhọ wa la wa ta ẹse, right. Ọna na, ọ ma sẹ wẹ, ọ ma ne wa khan vbe a gu iye. Wọn ovbi iye nọ. Ọbokhian mwẹ, la wa. La wa. Sokpan ọkpa nọ, imẹ yan dandandan. Odẹkodẹ ne iran rhirhi wẹ iran la, emwikemwi ne iran rhirhi wẹ iran ru, I rre evba ni khẹ iran. Ever ready. Ẹmwẹ nọ ta sẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ gbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ gbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ gbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Mummy. Ivie. U ya ladian? I ya ladian na. Wẹ wa vbe kpẹ sin. Ọ ma ne u dọlọ emwi ya yi. Mummy o. Ukpa meeting ọghe ne odẹ ne uwa yo, ọ wẹ vbe yu ẹ. U ma i gu mwẹ guan. A ma ghi do meeting rhọkpa nian. A ye do meeting a. Ebi uwa ghi a do meeting a. Kẹrẹ ikẹ ne ọ gha rhovbiẹ mwẹ ne odẹ ghe ebi uwa. A ma do meeting. Iye ne Osa. Wẹ i rhovbiẹ wẹ ba? Dede ni suẹn. Ẹ ba vbe owa. Ọ wẹ na gha owa. Owa nọ, mẹ khian kue na gha re. Ukpọkpa gbalaka i rrie yọ. Ukpọkpa ghẹ gba nẹ, ẹ i ya na do ya aro rre uwu egbe ya ghẹ da gha owa. Mẹ. Mummy, wẹ vbe take it easy. Ẹzọ na wa so ene ẹzọ fo, wa sẹ ebe ne ẹzọ fo. Wa vbe ivbi iye wa koko ta, vbene uwa khian gha khuo na rẹn. Nene peace a rre ya. Nene emwi ya wa yọn. A gha khu. A gha khu yan mẹ ne ọdiọn. A vbe rhie obọ gbe ẹre ọmọ ọdiọn vbe gha khua. Ọmọ ọdiọn yan, ọ yan wa. Ivbi iye iran hin na. Ikhuo ma khian, ọmọ okpia rre uwu ẹbu ima. So for that reason, mẹ ne ọdiọn ne okhuo ọmọ yan wa na. A gu mwẹ gha re. Mummy, a ru vberriọ. Ọ ma vbe rhie uwẹ ka ta, rhie uka deba iran ghe kekeri rrie. Ivbi iye iran hin, wẹ vbe ivbi iye vbe a? Ah, mummy. Okhuo na, owẹ na, ma understand, owẹ na do tua gbe. A wa gu wẹ guan, u rrie. Owa baba. Wa tọkpẹ. Iso wa mwẹ. Owa baba. Kọ baba, bowa. Bowa baba. Egbe aye. Egbe ya wa ma. Ya wo wa. Ya ma. Kọ baba. Ya ye egbe na wẹ. Avbe 20 kẹ vbo. Egbe wa rhan ma baba. Kọ baba. Ẹmwẹ owa ọghe erha mwẹ, ẹ i rhunmwuda ẹre do miẹn. Ọ de a? Ẹ o, ọ ma de baba. Wẹ ghẹ etẹn mwẹ na wẹ ukpeha ma ke do gha okhuo erha mwẹ. Ukpeha gba nẹ na, ma hia ghi si koko a na wẹ ne ima tie yọ. Deghẹ ne imẹ na rre evba, okhuo gha de ne ivbi iye ivbi iye, ẹre na ta kherhe na. Ẹre na wẹ ne erhulẹ do khama wẹ baba, rhunmwuda ẹmwẹ ne iran gha khọn yi, ukpeha gba nẹ ne ọ khare wẹ na do gha khuo. Ọ wẹ sokpan ima werriegbe vbe mudia, ne ukpọkpa werriegbe vbe gbe yan. Ọni mẹ, ọni mẹ rẹn vbe ọ ghi zẹ de vbe ọrọre orhiọn ne ọ gu kha wẹ na wẹ gbe ukpọkpa ba gbe a wa ya koko ta. I ma rẹn baba, okhọn ne okhuo nọ, I na wẹ ọ ma khẹke wẹ ne u do họn unu la vbe odẹ, ne I tobọ mwẹ iran dee ne I do tama wẹ, ne I miẹn na rẹn emwi ne ọ sunu, uwu ẹbu ima vbe etẹn mwẹ. Okhọn ghi wa ye na. Ẹmwata. Okhọn ne okhuo nọ baba, igbinna, okhọn. Wẹ sẹ, ne u na do khama mwẹ ẹmwẹ na. Okhian ne u khian na, okhian si uwa khian zẹ. Wẹ sẹ baba. Eban mẹ na zẹ erha uwa, agbọn ne ọ ghẹ emwi, ne ọ na kha wẹ omẹwaẹn ẹre u khin, wẹ a wo okpia ẹre uwa khin ẹre. Ma mẹ do bẹghe ne ọtẹn mwẹ ya ta gbegbe ya. Ọ wẹ sẹ, ọ wẹ sẹ vbe erha mwẹ, emwi ne ọ ye vbe kherhe vbe kherhe. Wẹ ghẹ gbe okhuo nian, ma gbẹn mẹ ghi họn nẹ, bu emu ne uwẹ sotọ. Ya gualọ ẹdẹ, I tie uwa eha, ne I guan ye ẹmwẹ na. Ehọn baba. Ma. Ehọn. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ije khama iran wẹ uwa nian rrie evbare guẹ. Ẹ o baba. Ọ ma ru rhie vbe owa. Ẹ ti ma ru ni rhie vbe owa, wẹ I rhie evbare ne bank a dee. Ya werriegbe rre. Ọ ma. A mọ gha le evbare mu ye cooler mu gie erha mwẹ. Wẹ i vbe rhie ọghe imẹ nẹ, wẹ sẹtin le evbare gie imẹ. Ya, ya. Vbene mẹ vbe rre evba na, u te ka vbe rhie ọghe mwẹ. I wa rhie evbare bank wa dee. Ọ ma. Avbe mu ẹkhẹ dọ vbe. Iran baba. Wẹ sẹ baba. Kọ. Iran ya do wa, wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Kọ. Iran do. A gha wa ghe ta wa o, emwi ne ọ sẹ mwẹ gbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ gbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ gbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Ukhu baba, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu iye, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu baba o, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Ivie. Uwa. Vbọ ye? Ẹ sẹ. Kọ. Ah ah. Uwẹ aro vbe, uwẹ aro vbe dẹn? I do miẹn ọmwa na. Egbe vbe ye? Yes, sir. Mummy o. Ọ rre owa. Kọ. Big mummy o. Ọ rre owa. Mama. Wẹ do. Take care. Bye bye o. Osa. Ihọnmwi mwẹ, Ọkagbẹ call mwẹ. Ọkagbẹ te wẹ? Ọ sunu? I ma rẹn. Emwi ne ọ call mwẹ ba. Maybe ọtuẹn ne ọ do kue ya report wẹ ma. Ọtuẹn ne ọ do ya report ma. Then iran ghọghọ na vbe mwẹ. Te a ka vbe wa ghọghọ. Ẹghẹ ne imẹ miẹn na te emwi ne ọ rọnmwẹ orhiọn ma Ọkagbẹ. My God. See, honestly, I'm no longer comfortable with all this. Okue property na gha na. Eh? Ima orhiọn, ima sotọ ogbe property. What did you mean? No, sir. Okay. Inheritance ne ọ si mẹ egbe. Ne I wa si a nẹ, imẹ kpa wa ladian wẹ iran wa claim ẹre a. Isn't it say a? Inheritance. Worry about it. Erumọ passenger so wa kpa ẹkan. A gbe na ji. Eh? Ọ wa kpa ẹkan. A gbe. A nọ evba ne uwa khian gha. Ẹmwata họn nọ, u khian u gha. Ọghe wọn, ọghe mwẹ. I must claim that my share. Ya claim ẹre mwẹ. Wan. Ọ ma o property owner. Ọhọn, property owner. A gele do gele ya kpita wa gele miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọghẹ. Ne Osa wọ guan na. Okay, re ne erha uwẹ na wu. The reason uwẹ na ya claim property erha uwẹ, ẹ tu wẹ a sẹ. Mẹ lele iran drag ya. Ọ wa je emwi iran tie mwẹ dẹ, a de o, do rhie ne ọ sẹ obọ property ọghe erha. I ma lele iran drag na. Ẹ vbe ẹsẹ vberriọ. Ẹhẹn. U wa wa khama iran wẹ, u mwẹ emwi ne u ye property erha ya ru o, wẹ iju ẹmwẹ nẹ. No need ne iran viọ. Wa ta vberriọ. Ija, ọni so it's my birthright now. Keke ni really, no, so. Osa wa ghe, wa gu mwẹ wa. Ati u ghe obọ mwẹ na. Ya u bi ye kobọ ya wa gbe ye unu na. I gha gbe ye unu na. Egbe wa yin mẹ. Emwi ne ovbi iye mẹ wa wi mẹ ne egbe yin mwẹ. Wẹ te wẹ keke ne understand. Huh? Mom, I understand, but at least you guys should take it easy with her. Awa wa. Well, take it easy. Iye ti take it easy. Why? Wẹ ghẹ ya, ẹ ya te story ni ma wẹ wẹ, I ma ẹ ye nẹ. Erha mwẹ na kpa. Ẹ ọ train mwẹ, ọ koko mwẹ. Erha mwẹ, ọ wẹ mẹ ye position ni mẹ ye na ni ma wẹ enjoy. Till tomorrow. So, a property ni khian vbe gain vbe obọ erha mwẹ, even if it is just half room, is anybody, no matter what, is a. Mom, I understand, no, ma, you understand you. So, papa, no, why just, why go tell? Why go kpan, drag you? Why you take it easy with her? La wo wo. Eh, man, you be do agbona ba mi property, no ma save me. Please, just take it easy. That is good. That is if she wants it easy. I will take it easy with her. Hey, excuse me. Je wa ko property, wa ni property, wa ni nọ si family, wa la wo wo. Vivi ye gbagbe o, vivi baba gbagbe na la o, vivi baba gbagbe, na ko gha ugbo baba o, na ko gha ugbo. Eyan, ẹgbẹ mwẹ. Ẹgbẹ o. Ẹgbẹ wa ma. Mọni ya ogbe. Ayẹ ma. Ọ wa vbe ro. Wa wẹ se. Emwi ne ọ ya mwẹ tie uwa. Iwe niyẹn. Vbene uwa ghi ya zẹ vbe iro ẹmwẹ emwa ne uwa ghi mwẹ vbe otọ, vbene uwa gha ya gha okhuo ọtẹn mwẹ ẹghẹ erha uwa, ọ ya mwẹ tie. Wẹ sẹ baba, ukpo ne ọ dẹ ma vbe ima khian gha ẹe, sokpan mẹ ma ghi rẹn ne etẹn mwẹ ghi khọn yi vbe ọna nẹ, a na sẹ vbe ẹvbo, sẹ vbe ẹvbo. Ọkagbẹ dọmọ baba. Ọtẹn ima ne ọ diọn na, agreement ima eha wẹ, erha ima wu, ma na wẹ ima rre 3 years yọ, ima hẹ ya gha okhuo ọghe erha ima ne ọ wu. Ma ghi sẹ eke ne ọ ye ya khama rẹn wẹ zẹ vbe ọdiọn, ma na vbe rhie uyi ni nẹ, ma na bu ẹre rre owa wẹ, vbene ọ ghi ye na, ọ sẹ na ya gha ukpe a gba, 3 years and some months now, ne ima do gha khu. Ẹ ọ vbe iye ima ne ọ diọn na khama ima wẹ, ne ima ye vbe rhie additional 1 year ye vbe yọ vbe ukpo ne ọ dee, ẹ i ma khian gbe khian gha khu ni. Baba, eya ima di ma na, rhunmwuda ma khian kue. Isi uwa. Baba. Uwa ya ma na hẹ. Ọzọ na rhie gele rhie ma imẹ yan wẹ ọ gba vbe 3 years. Nẹ ne ọtẹn mwẹ ghi wu na ghi hẹ ẹre. Uwa ya zẹ iro na, iro ne irẹn vbe otọ. Wẹ sẹ baba. Vbene iran eva ta ẹdẹ na, iro ẹre wa nọ na. Sokpan, 3 years gba gberra, ọ vbe rhie uke ne ọ khin vbe yan egbe. Ẹ i ma vbe do uwa na zẹ vbe iro wẹ ne ima do gu iye ima nọ ne ukpe eha gba nẹ, ne ima ghi do gha ho. Ma ghi sẹ evba ni nian, ọ wẹ irẹn werriegbe rhie ukpọkpa vbe werriegbe vbe evba re, 3 years and some months now. Ọ wẹ irẹn mwẹ ẹghẹ vbe ẹvbo ni, wẹ irẹn mwẹ ẹghẹ ne a gha ho. Ọ wẹ ne ima khian, ọ wẹ ukpo ne ọ dee, ma gha dee. Evba ni ebi uwa na wẹ irẹn kue vberriọ, ukpe eha gba nẹ, ukpe eha vbe gba gberra. Ebi uwa i vbe sọlọ imẹ go mu egbe kẹdẹ ra dee, mummy, gie ima do gha khian, gie ima do bu sister, ma ma na bu sister, ẹ tobọ ẹ te ima, ẹmwẹ na vbe wọ ma, gie a do gha khian. Mẹ ma ghi rẹn ne ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ghi mu yo mu rre vbọ na, wẹ iran ru egbe vbe rhie ukpọkpa vbe ba ẹre. Ọ yin mẹ wẹ ne ima bu uwa dee ne ọ ya mwẹ ya bu uwa dee do talọ ma wẹ vbe ẹdẹrriọ. Ma ya keke ọkoko orinmwi, da dọghẹ sẹ otọ, ivbi emọ da dọghẹ, ejẹ wẹ ivbi ejẹ. Ha? Idẹdẹ talọ ghi khin bọ na. Sister, ẹ ghẹ ti gba vberriọ. Ọ wu ukpo ne uwẹ rhie ba nian, wa baba, ma kue. Ma chi wa ne uwa do gbe zọ. Vbene ọ khian ye, ya ru, mẹ tobọ imẹ gha rre. Na rhie gba ẹre. Ẹhẹn. Idadọghẹ ne ọ sọ egbe. Exactly. Ya mẹ ma gualọ ẹzọ uwẹ kpe uwa rhọkpa. Wẹ sẹ baba. Ẹ ko wẹ a vbe nọ sẹ. Ma. Yes, sir. Yọni, yọni wa sẹ. Wẹ sẹ baba. Sokpan I gha dee, I gha rhie orhunmwu ọkpa rre uwu ẹgbẹ, ne ọ ni vbe gha ru osẹ vbe imẹ. Te ọmwa dọghe gha vbe dee uwa na, wa vbe viọ emọ ivbi uwa, wa viọ lele werriẹ. Wẹ sẹ baba. Na wo, a wẹ dan dọghe sọ ne osẹ vbe arrọọ. Yes, o. Na ya wẹ. Ẹhẹn, Joe, mẹ khama ne u khian meeting, meeting gha ye. Meeting wa ma vbe mwẹ. Meeting was very, very okay. Meeting wa ma, was good. Oh, okay. Ọkaegbe, ọ ghi khama ima wẹ, rẹn tobọ irẹn, ẹdẹ Sunday, iran ya tobọ irẹn gha owa nene ima. Oh, wa ma vbe. Ọ wẹ ima dee vbe ẹdẹrriọ, ọ wẹ ne ima rhie ivbi ima, ovbi ima, ne ima rhie lele egbe a dee. Ivbi uwa? Eh. Ha. Ne ima rhie lele egbe a dee. Ẹdẹ Sunday nọ ni khin? Ẹdẹ Sunday nọ dee na ya. Ẹ o, I miẹn obọ o. Ha. This Sunday, this Sunday, mẹ kha vbe wẹ na, na wẹ this Sunday, birthday ọghe ọse mwẹ na. And I suppose ni gu aro from morning. Yeah, Ọkaegbe. Mom, I can't go. Ẹtin, I miẹn obọ. No, sir. I miẹn obọ. No, sir, vbe mu ada diẹn gbe a, no, sir. Huh? Family first. Whether you like it or not, you are going with me. Ah, ah. Final. I miẹn obọ. Please, I can't forfeit my friend's birthday party. Ah, ah. Ẹgbẹ mwẹ nọ, ọ wa yan property. Ọ ghi ọghe mwẹ vbe uwẹ. No, I miẹn obọ o. Wa tobọ uwa wẹ yin uwa. Darọ vbe mẹ. Ma. La vbe mwẹ, Adizọla nọkhua this Sunday, ma mwẹ kele ru. Ẹ o, ẹ do wa, what even? Inu ne u dọlọ owa yi. Vbọ sunu? Ọ ka gbe ẹvbo irẹn dee ne irẹn do mu ima. De ne ọ do? Ọ wẹ iran gha wa, iran gha khin. Dokun ne iran khian gha? Ẹ, owa na. Owa na? Iya. Iran do gha owa na. Wẹ ne iran ẹdẹ rre, iran gha rre. Vbe ọmọ na ye sọlọsọlọ kẹdẹ rre, a do iran ma gha re. A ghi do dọlọ yi ne iran do gha re. Wẹ ne iran rre, iran na la emwa. Emwi ẹvbo iran khian miẹn, emwi ne iran ru iran re, iran ghe ọmwa iran do vba vbe owa. Ọna mẹ wa ya ta ẹmwẹ wẹ, ọ rhie ma wẹ imẹ biọ. Ẹkpẹn biọ jẹ wu. Iran gha fian wu. Iran gha rre. Hey! Iran ya ru iran diri ye kevbe nẹ. Isi iran si mẹ he, wẹ si iran ni mẹ. Vbe iran ye ne Osanobua rrọọ, ne iran ye kpele obọ ni. Ọ gu wẹ ba vbe nọ miẹn. Emwi ne iran. Wẹ sa, ẹmwẹ iran, wẹ ne iran dee. Obi wẹ. Wẹ ne iran dee. Esagiẹn mẹ ọ vbe wẹ kpe. Wẹ mẹ ghe, ọ wẹ ghe, ya vbe suẹn ne bọ, u do ada mwẹ yi, wẹ ne iran, wẹ ne iran, wẹ ne iran. Emwi iran ru iran, wẹ ne iran la emwa. Wẹ ne iran dee, wẹ ne iran do gha owa na. Kẹsẹ de Sunday Osanobua. Wẹ ne iran dee. Ọgbigba vbe dia. Iran do gha owa na. Ẹ lọ, iran lọ diọn rre. Iran lọ diọn rre. Wa ma vbe mwẹ. Ọmọ ọka nọ nọ wẹ. Iran lo okpia rre nian. Iran do gha, wẹ ne iran dee. Iran bọ wan. Iran wẹ iran wa. Do gha, wẹ ne iran dee. Iran wẹ iran wa. Owa Sinoga. Brother. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Musa. Ẹse nọkhua. Ah! I ma believe ne uwa mẹ vbe bẹrẹ ra vbe nọkhua sha. Ah, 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 ah. Ẹ ghi mẹ vbe dẹrẹ, mẹ na ye ovbi ẹ, ovbi ẹ. Ya, vbe campus bẹghe, bẹghe nọ ta. Ah, wa wẹ sẹ. Ah. Normally na, we dey for you now. Ma keke we appreciate, but ọse ne ọ sẹ ọtẹn ma ghi ke, you get, so we dey for you, my brother. Ẹ, wa nọ, wa na khin, wa na khin, wa na khin. Ghẹ, ọ gele ẹmwata. Ma gele wa hia. Sokpan, wẹ tama wo yi. Wa ye ne a ghẹ Jesu ni nọ, na birthday, eh? Ma rre evba nian. Gẹ, eno sa. 6 o'clock, mẹ so wu wẹ nẹ. 6 o'clock. Okay, okay, very good. But ọni ọkpa wọ sha, but I ma ka hian rre o, ya rre sha, but ọ gha re later, rhunmwuda iye mwẹ. This Sunday ne iran wẹ, iran gha property ọghe erha vbe ẹdẹrriọ, so ọ wẹ ne I lele iran khian. So mẹ gha through ne evba ni, ya do vba wa odọ ni, definitely I will come. Ghẹ tama mwẹ ghe u ma rre. Ya rre na, mẹ vbe miss ẹ. Musa, u do wu ya vbe rre na, we try we rre rre. Ẹ, a do ya rre within 5 or 6. Okay, so far come. Ẹ, ọni mama gualọ. My brother, my brother. Ọ, ghẹ wa, ọgha ọni nọ. Ẹkpẹti wo de gbe ma gbe. Yọ, e wẹ bẹdẹ ọvbe nu wẹ. Ah, mo ike gbe. Sọlẹ, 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 e wẹ bẹdẹ ọvbe nu wẹ. Wa wẹ, wa wẹ. Ọba ẹsẹ vbe rriọ, I will try my best to Very good. Yes, o. Ayo na. Akira gualọ ke yo. Okhuo nọ vbe jọ sọ wọ dọ. Oye. I ma ye evba. I ma ye evba. I ma ye evba. Ọghe ọmọdiọn nọ, igiegbe oye. Well, ọtẹn uwa, wẹ I ma do guan, na do zẹ okan ne ọ kan mwẹ ukhu ne emwa nọkpa si ẹre otọ, vbene a ya gha ẹre, I tie uwa ba, zẹvbe etẹn mwẹ ne uwa khin, ne ima gba tae, ne a rẹn vbene a khian, vbene a khian ya gha ẹre. So, I tie uwa eva ba, ọnii wẹ ne ima do guan kan na do ta. Bros, wẹ sẹ, ẹ i te vbe ma vbene u vbe mu ẹre na, sokpan wẹ mẹ vbọ, mẹ te vbe tua khama ima vbene a khian ru burial big mummy ẹ. To me, okhuo na ma wa dey important for now. Well, ọ ghi mẹ, emwi ne I miẹn wẹ, ọghe property ne uwẹ tama, a wẹ ne ọ ya miẹn ọkaegbe. Ẹhẹn, iran wẹ ne ọ te emwi ne ọ sẹ. So let's also let them to know about this discussion, you understand? Na emwi iran ta, and then we can move further to the next step. Wẹ vbene u ta ba wẹ, ọ te wẹ eti uwa na do discuss vbene a ya big mummy. Yeah, eni ya vbe deba, you know, ọ vbe okhuo vbene a ya gha khu ẹre, kevbe vbene a ya big mummy, eni ya wẹ. But vbene uwa vbe ta na wẹ, na ka miẹn ọkaegbe nẹ, vbene ọtẹn mwẹ ta ba. That's fine by me. So, a wẹ ya miẹn ọkaegbe, so, na. Yeah, na ya miẹn ọkaegbe, and again, much property everywhere now. So it's not that house and the other two lands, that's all. Well, that's fine. Well, much property there. Hello, bros. Bros, how far? Na food don dey house. Well, yeah. Ọta wẹ na, food don dey, food don dey. Je, ewẹ. Je, wa ye je meeting vbe akhuẹ? Ya yo, ẹ ma ma yo. Ọkaegbe wẹ ne ima hia dee, na do te vbene a ya gha khu erha mwẹ. Ẹmwẹ ma yo vbe mwẹ. Mẹ te mwẹ eke ne imẹ rrie. Wa rrie? Ya mẹ sẹ. Ẹo. Ọkaegbe wẹ ima dee, ọ wẹ ne I da dọghẹ rrie ovbi ẹre ọkpọkpa rre. Ya khian ikha mẹ ne ọ wẹ mẹ ọ ya tama rẹn wẹ ghe emwi ne ọ sunu vbe owa ima. Ẹhẹn, mẹ ọ khian ikha ghi ma miẹn ọmọ rrie rre. La wa lele mwẹ ye ma. Kọ. Wẹ sẹ. A na ye mẹ tian wẹ, ọmọ khin mwẹ ye, vbe a khian re vbe avan nẹ? Iran vbe kue. Ii, ọka nọ. Dene ya ghẹ, dene ya da. Ẹ, u mu nene iyan rẹ nẹ? Ẹ, mu ẹre. Ẹhẹn, ọ ma nian. Kọ. Wa wẹ mu nene ebo gare ni gu wa bolẹ mwa. Ẹhẹn. Kọ vbe mwẹ. Ọmọ ne uwa. Ẹhẹn, wa ko sẹ. Wa ko yọ. Yes, sir. Sayi. Sir. Egbe wo? Wa akpọnmwẹ Osanobua, egbe ya, egbe ma. Wa ko yọ. Dọmọ, sir. Wa bọ khian. Dọmọ, sir. Wa kọ. Wa bọ khian fẹfẹ. Wẹ ne I vbe la asẹkẹn na, ya kpọnmwẹ uwa, zẹ vbe iyo, kẹkẹ vbe emwi hia ne uwa ru kugbe ne a ya miẹn wẹẹ, egbe ọtẹn mwẹ ne ọ rhie ẹwa, a ru ẹre, wa ru ẹse, wa ru ẹse kakabọ, wa ru ẹse. Ah, enọ, wa tọ kpẹẹ, sir. Wẹ, ne a ya, wẹ, ima hia kakabọ kpọnmwẹ. Rhunmwuda okakabọ ye a ne ima, ne a ya miẹn wẹẹ a do ru emwi ne egbe ọghe egbe ne erha ima nọkhua. A na miẹn wẹẹ a do hẹ, a do mu ẹre ye otọ, u ru ẹse kakabọ. Osanobua fiangbe. Dọmọ, sir. Enọ, on behalf of my younger ones, wẹ ne ọ lahọ. Na rẹn ẹdẹ na khian, na khian do ra vbene a ya gha okhuo ọghe iye mwẹ, ọghe erha ima nọkhua ne ọ si a. I da dọghe miẹn na rẹn vbene ọ ru ọghe ne ọ ye ọghe o. Osayi, emwi wa kọe mwẹ. Ọna emwi na kherhe yi. A khian wa ẹko tota mwa na. Zẹ vbe wẹ emwi ne ọ sunu kẹkẹ emwi ne a la gberra. Emwi na kherhe yi, wa zin egbe mwẹ. Wa gha zin egbe. Wa họn. Emwi ne ọ rre evba rẹ wẹ, a wa zin egbe nẹ, ne a re iye uwa ye otọ rre nẹ. A ke do gha miẹn, a ma rẹn nian, okpia dia, ọ khẹke na wọ ni. Ọ wẹ, ẹmwata nọ hin, ẹmwata hin nọ wa, ẹ na miẹn wẹ a ma re iye mwẹ, erha mwẹ nọkhua kpa, a re. So, ma zin egbe, it's okay. Wa kha vberriọ, no problem. Okay. Dọmọ. Wa ko yọ. Wa kọ. Dọmọ, sir. Wa i kpa o, I khama iran ne iran ru emwi ne uwa, te wa sẹ owa mwẹ nẹ, wa kpa vberriọ. Wa họn, Daddy, daddy. Ẹ ti tọ na, uwa do tuọ mwẹ, ọ khẹke ni, ẹ? Yo. Wa ko yọ. Wa ya ko khian. Ikpọnmwẹ uwa ya fẹfẹfẹ, wa na mu ẹdẹ mu ẹghẹ ya do gu ẹyẹn mwẹ, te iran i tie vbe ukhunmwu na khian gha vbe ẹdẹ nẹ na. Baba dọmọ, la egbe o, imẹ okhuo ne uwa guan kan. Ukhu ne ọ sẹ mwẹ, erha iran mu sẹ a vbe owa na, ẹ ma guan kan. Baba, ọ gha mu owa na wa kha, a i gbe, a i tie gha rẹn. Ah, brother. I tie gha rẹn, wa kha. Shut up there! How dare you! Aghae, aghae oye, agha wa ghe ta wa o. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Ukhu e papa, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu iye, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu e baba o, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Iye, iye mwẹ o. Ọghe eye o, ivbi e baba bẹgbe. Ọghe eye mwẹ ne ovbi iye o, ivbi iye bẹgbe o, ivbi e baba kpaegbe na la o. Ivie baba kpaegbe. Na ko gha ru uwu baba o. Na ko gha ru.